Ho, bandu ha, apsa chla se ain pho. Jola saoh ni aklau wo thangjam sei bu. Abo, tuisa bai pa thuni hing ye thangjam wo. Tuisa bai pa thuni hing ye thangjam wo. Ana sika de barok nang no hing jamo le, sayouh satla pho thanngja ou. Amo ma chaya. Amo asari ta de, khonde ye tongpaimo ba, diso berai pho ma thanngnai se. Abo no koi. Jola saoh ni aklong no, tuisa bepar thuni thangjamo, ana sika de barok nang no hing jamo le, aini bsala le nouh ni hajira se bairi khuinang ha. Amo ye, okal metu se, okal metu se ongnang le. Mosom a kapor. Chung le ri mnao rao. Chung le bazar kroi pho kláiphainai rao ba. Smang nouh baimo pho sungsa nai kroi, sungnari kamo pho stoh nai kroi. Abo mba wo ma sa phi se. Mama pho sa ye wa kong ha se. Ni bsala pho. Taoh le, sa ye pho kau khu ha se bu ongphi ja ha ba. Am koi de brao ta khu no, kau no tongnaima, kau ha kroi thanng khe. Amo ye, uaingsouh ya deing yo bandu ha no uaingsouh ja pho, nougkha grum dei bu chung khnari painang mai nai ya bungso sa yao rao. Amo, bro uaingsouhmo mung ba maiphi nang no, sari yao ha. O sari yao. O nomo. Isor ni lama nung tui no aha pa being yak wo búthaih mai ye. Thoija ha ba pa. Nini pap le abo khe nai ha se mai nai, apa no sorgo raijo mai ha. O amen. Hallelujah.